Selamat pagi Mas. Siang Mas. Siang, oh ya ini hari udah siang Mas ya. Ini tadi soalnya belum makan siang, jadinya ingatnya pagi terus saja. Oke, teman-teman, saya hari ini main ke tempatnya rumah Mas siapa Mas? Rumah Mas Danu. Mas Danu Ricis gitu biasanya Mas ya? Iya. Oh Ricis, tapi bukan dia Ricis Mas ya? Bukan. Pernah jadi mantan aja, ya Mas ya? Ya. Jadi hari ini saya ingin berbagi pada kalian tentang rawatan burung. Ini modelnya kalau Lucky itu ombyok Mas ya? Ya, koloni Mas. Koloni ya. Jadi Lucky ini burung paling stabil bukannya kalau di Jogja Mas ya. Bisa main siang malam kuat sampai berapa Mas? 6 sesi ya? Terakhir itu 6 sesi Mas. 6 sesi. Nah ini gimana caranya kok bisa burung sampai sestabil ini? Ini dari PAUD padahal Mas ya? Iya. Kalau rawatan sih pagi keluar. Pagi keluar sekitar jam? Sekitar jam 9. Nah ini pakai embun nggak Mas? Jarang Bun Mas. Oh jarang Bun? Iya. Soalnya termasuk orangnya Males Mas. males. Ini teman-teman yang bangunnya siang nggak apa-apa, boleh ditiru. Lah terus berarti bangun jam 9 nggak masalah langsung dijemur Mas ya? Iya. Pakai jemur ya Mas ya? Cuman angin-angin Mas. Angin-angin? Iya. Non jemur sama sekali Mas? Jadi cuman antara ada panas sama kena nggak panas itu. Oh jadi setengah-setengah gitu Iya. aja Mas ya? Berarti nggak Angin-angin kena angin-angin ya? Nggak kena sinar matahari langsung Nggak gitu kena Mas ya? sinar matahari langsung. Nah ini kan saya mantau ya Mas di Facebook itu dari PAUD sampai sekarang 1,5 tahunan sampai 2 tahun ya, hampir 2 Iya. tahun ya Mas ya? Mabung kedua nih Mas. Mabung kedua ya? Iya. Dan itu main setiap hari siang dan malam ya? Iya. Nah, itu rahasianya apa? Bisa main siang, bisa main malam. Biasanya kan burung kalau udah main malam, siangnya nggak mau atau sebaliknya. Nah, ini kok bisa? Ya. Mas, gimana ini Mas? Entah itu hoki, entah itu rezeki ya Mas. Hoki atau rezeki Iya. juga? Nah, Saya juga bingung kok buat main sore mau. terus iseng-iseng coba ajak jalan-jalan malam. Macam Loh, malam. kok ternyata juga mau. Tetap mau itu Iya. Mas ya. Padahal malam itu juga hampir setiap hari main Mas ya. Iya. Nah, dan itu malam 3 sesi juga. 3 sesi bisa Mas. Kadang 4. 3 sampai 4 sesi. Iya. Nah, ini guys. Jadi burungnya ini bisa main 3 sampai 4 sesi dan rata-rata juara 1 semua Mas ya malam ya. Ya, Nah. alhamdulillah kalau mau beli ya memuaskan lah Mas. Saya selalu memuaskan. Iya. Soalnya saya selalu lihat postingan ini malam 1 1 1 1. Siang 1 1 1. Setiap hari kayak gitu. Udah jadi kayak untung miliaran juga Mas ya. Ya, alhamdulillah Mas. Alhamdulillah udah bisa stabil banget Mas ya. Iya. Nah, untuk jenis kelaminnya ini apa Mas? Masih gambling Mas. Oh masih gambling. Iya. Jadi entah laki-laki entah perempuan Mas ya. Iya. Tapi kalau cenderung ke laki-laki atau perempuan Mas? Kayak jantan Mas, soalnya dia mau ngawin. Oh jantan, berarti Iya. ini kelaminnya jantan guys. Kurang lebih jantan ya. Iya. Soalnya udah mau ngawin. Kalau udah mau ngawin itu biasanya jantan. Tapi walaupun Ngawinnya juga lama. ngawinnya juga lama Mas ya. Iya. Berarti udah jantan Mas ini Mas ya. 99 ya? Iya. 99% jantan. Nah, untuk rawatan sendiri berarti cuman main ombyok gini Mas ya? Iya. Berapa burung nih Mas? 4 Mas. 4 burung? Sama Lucky ya. Sama Lukinya termasuk Lukinya 4 ya? Iya. Kalau untulannya ini pernah ganti nggak Mas? Biasanya kan teman-teman pernah mengalami ketika habis masa PAUD-nya terus dewasanya nggak mau, biasanya ganti untul gitu. Pernah nggak Mas itu Mas? Oh, itu malah dulu iseng-iseng pas dia snot. Oh, pernah Nah. senot juga nih Mas? Pernah Mas. Oh, Snot. berarti kayak mata batin Mas. Mata batin itu juga senot dan katarak. Berarti ini senot aja Mas ya? Ya, terus Snot. snot, terus Hah? saya pisah, obati. Terus udah mau pulih, udah mau bocor-bocor itu Ya. tak ganti untul. Ganti untul. Oh, Ganti berarti untul. dulu bukan untulnya ini ya? Bukan. Heeh. Terus ganti untul. ganti untul. Ganti untul mau jalan, tapi kayaknya kurang enak. Heeh. Nah, kurang enak. Terus tak ganti warnanya sama yang sebelumnya kan, terus tak ganti pasdu. Iya. Nah, itu nggak Oh, mau. untulnya paruh putih masukannya. Iya, sukanya paruh putih. Terus tak Hah? ganti itu, terus tak cariin ini Mas. Oh, yang Tak ini. cariin PAUD sama warnanya kobal. Oh. Dia mintanya kobal. Kobal juga. Ya, terus malamnya terus tak ganti, terus besoknya tak coba. Nah, itu mulai enak. Mulai enak. Iya. Berarti ini 2 kali ganti untul. 2 kali. 2 kali ganti untul dan alhamdulillah ini stabil yang pakai ini Mas ya. Alhamdulillah Mas. Stabil pakai ini. Nah, ini gini Mas, saya pengen tanya, kalau Mas
sendiri kan lebih sukanya main malam Mas ya. PAUD main malam, ini main malam. Kayak spesialnya kelas malam itu loh Mas. Nah ini ada tips nggak Mas? Kan biasanya kalau burung-burung biasanya main malam itu juga susah Mas. Mungkin kalau pertama-tama itu emang burung kan kalau sering diajak main sore itu kan terus diajak main malam kadang belum mau bunyi itu kan karena dia belum terbiasa. Nanti kalau pertama-tama kondangan nggak apa-apa, emang burungnya kan butuh adaptasi juga sama Mas. Nah awalan pasti nggak mau bunyi, nanti diajak main-main terus dia udah terbiasa mungkin mau ya. Tapi nanti ada kemungkinan nggak Mas ketika sudah sering main malam terus siangnya nggak mau gitu Mas? Kalau Lucky sendiri ya Mas? Kalau Lucky sendiri? Kalau Lucky itu kalau siang dia nggak mau, kebanyakan nggak mau karena dia jarang saya jemur. Kena sinar matahari itu kan jarang. Jadi siangnya kebanyakan dia nakal, nggak mau main. Tapi kalau nanti sore, nah itu sore itu sekitar jam 4 itu Mas ya? Ya, udah jam 4 itu udah mau ya? Udah mau. Kalau siang kebanyakan event-event siang kan dia kebanyakan nggak jalan ya karena jarang jemur itu Mas. Jarang jemur juga itu ya. Berarti khusus main sore dan malam gitu aja Mas ya? Main sore malam. Nah, terus kalau pakan sendiri Mas? Kalau pakan ngeracik Mas, ngeracik sendiri. Ngeracik pakan sendiri Mas. Ya. Ada nggak Mas? Ini Mas. Mungkin teman-teman nanti pengen nyoba, namanya kalau nggak salah pakan baul Mas ya? Baul Mas. Pakan baul. Baul apa baul Mas? Baul. Pakan baul. Ini ada nggak Mas pakannya Mas? Ada Mas. Ada. Boleh minta nggak Mas? Maksudnya biar tahu teman-teman itu tahu nanti kalau bisa juga order ke Mas gitu loh. Bisa Mas. Bisa nanti ya. Nanti kalau pengen pakan baul juga bisa langsung ke Mas juga gitu Mas ya. FB-nya apa Mas namanya Mas? RHSCY Danu. RHSCY Danu. Nah itu FB-nya. Kalau IG-nya Mas? IG-nya sama FB cuma di tengahnya ada dotnya. Sama. Jadi itu aja Mas ya nanti ya. Okay. Nanti vitamin juga ada Mas ya? Vitamin ada juga. Yang penting bukan doping atau obat Mas. Nah ini cuman vitamin. Ini vitamin, bukan doping atau bukan obat ya. Jadi nggak bikin burung rusak Mas ya. Nah jadinya teman-teman ya, ini dari Mas Danu ini bukan doping, bukan obat juga. Jadi aman dikonsumsi Mas ya. Buktinya semuanya pakai gitu Mas ya. Pakai semuanya. Kalau makanan harian Lucky ini millet putih atau kenceng Mas? Hariannya baul Mas. Hariannya baul juga. Lomba baul juga. Iya, hariannya kan soalnya tetap harus main kenceng Mas. Harus main kenceng ya. Pernah coba di millet putih itu mau jalan cuman kurang. Jedanya lama. Iya. Soalnya kan dari kecil udah pakai baul Mas ya. Malah bahan uji coba dulu Mas. Bahan uji coba. Kayak gini. Nah, untuk pakan sendiri nih biasanya jual berapa Mas? Kalau pakan 40 Mas. 40.000 itu per berapa Mas? Per 300 gram. Per picis. Per 300 gram ya. Jadi kalau teman-teman mau ini juga cuman 40.300 gram. Kalau vitaminnya Mas? Vitamin 10 mili Mas. Vitamin 10 mili harganya 130. Harganya 130 guys. Jadi ini nggak tahu nih ada 30-nya buat nikahan mungkin ya. Buat modal Mas. Buat modal. Iya. Nah ini kan biasanya kalau ganteng juga sama calon Mas ya, calon istri Mas ya, yang setia menemani kedatangan gitu Mas ya. Nah untuk Lucky ini Mas, biasanya Mas kalau malam itu kan lombanya kan jedanya kan agak lama gitu Mas. Nah itu harus tempat gelap apa harus tempat terang Mas? Harus terang Mas. Harus terang ya Mas? Iya. Kuncinya main malam terang Mas ya? Terang. Soalnya kan dia kuncinya makan Mas. Kuncinya makan. Nanti kalau semisal ganteng udah tempat gelap nanti dia tidur. Jadi di atas nanti lama. Leleng itu masih jelasnya. Nah, nanti kalau udah mulai, nah dia baru mau bunyi. Baru mau bunyi. Berarti kendala main malam nggak jalan itu burung karena dikasih tempat gelap. Nah itu satu. Terus biasanya belum bangun. Jadi ketika belum bangun udah ganteng aja ya pasti nggak mau Mas ya. Itu kan kaget. Kaget. Terus ada lagi Mas? Nggak ada ya. Cuma itu aja ya. Nah ini kalau EF Mas, EF yang biasa digunakan Lucky ini biasanya apa Mas? Kalau EF harian jagung sama timun Mas. Harian jagung timun full setiap hari. Setiap hari Mas ya. Soalnya kan ibaratnya buat main setiap hari ya harus tenaganya buat juga. Main setiap hari Mas ya.
Jadi kan teman-teman semuanya ya, ini Lucky ini dari PAUD umur berapa Mas digantang Mas? PAUD itu umur 3,5 Mas. 3,5 bulan sampai sekarang 1,5 tahun, hampir 2 tahun Mas. Hampir 2 tahun. Dan itu ketika mabung pun masih mau jalan? Masih mau Mas. Nah itu rahasianya apa Mas? Kan teman-teman tuh pada biasanya kalau burung untulan Mas ya, ketika masa pautnya habis atau ganti bulu, burung pada banyak jalan atau trouble, itu biasanya masuk glodok gitu aja Mas. Nah ini gimana Mas kok bisa seperti itu Mas? Kalau saya sih rutin vitamin Mas. Oh rutin vitamin? Buat jaga kondisinya itu stamina. Ya stamina-nya tetap fit, terus burungnya juga kondisinya tetap enak main. Yo walaupun ya nggak maksimal tapi alhamdulillah pasti mau jalan. Pasti mau jalan. Iya. Nah kalau rawatan masa mabung sama nggak mabung kan mesti beda tuh Mas. Iya. Nah ini yang membedakan apa Mas? Misal ketika lagi dorong ekor, kon dorong sayap itu ada rawatan khusus nggak Mas? Nggak ada Mas, hariannya cuman di kandang kotak kayak gini. Pokoknya kondisi nggak kondisi kayak gini terus Mas ya? Iya, hariannya kayak gini. Yang penting kalau mau lomba dia mau mandi cepu, mandi sendiri. Berarti mau mandi sendiri. Ya, berarti ini mandinya mandi sendiri. Iya. Sama sekali nggak dimandikan Mas? Nggak, Mas. Oh mandi sendiri tanpa mandi dimandikan. Iya. Kuncinya cuman mandi sendiri. Oh kuncinya mandi sendiri Mas ya. Nah ini kalau nggak mau mandi Mas? Mau jalan cuman nggak maksimal Mas, pasti ada nakalnya. Oh gitu. Berarti kuncinya ini dimandi Mas ya? Iya. Dimandi sama di koloni gini Mas. Iya. Nah misal nih Mas nih, Lucky ini nggak pakai koloni gini, cuman 2 pasang atau sama pasangannya aja, mau jalan nggak Mas? Atau mau jalan tapi kurang maksimal? Mau jalan cuma nakal Mas dia. Mau jalan tapi nakal. Nakal. Nanti nakalnya banyak mencolat itu. Loncat-loncat. Iya. Kayak nggak nyaman. Waktu dulu Pak pernah Mas hariannya tak kandang bulat, tak coba 2 hari mau mandi jaga jagung masih. Nah coba gantang nakal. Oh nakal. Iya. Terus tak kembaliin kandang kotak lagi. Terus baru mau jalan lagi. Coba baru enak lagi. Berarti Mas ya, kalau harian bocor ya Mas burungnya Mas? Kadang bocor, kadang cuman diem Mas, tidur. Kadang bocor, kadang dia tidur gitu aja Mas ya. Berarti hitungannya ini burung ya menurut saya sangat stabil loh Mas. Siang malam walaupun sekelas burung konslet belum tentu ya Mas ya. Namanya kalau konslet pun siang malam digedor belum tentu Mas ya. Nah, maksudnya kok bisa seperti ini. Cuman kalau adik-adiknya itu rata-rata juga jalan semua Mas, adiknya Lucky ini Mas. Alhamdulillah jalan Mas. Jalan. Ya. Dan kemarin temen juga ambil itu PAUD umur sekitar 4 bulan. 4 bulan. Durasinya udah tembus 40-an Mas. Oh 40-an ya. Nah, untuk Lucky sendiri Mas, ini top perform berapa durasinya Mas? Top perform di lapangan. Itu 1 menitan Mas. 1 menitan Mas. Dan jeda rapat Mas ya? Pas main enak jedanya rapat. Pasti rapat ya. Jadi dulu PAUD memang udah durasi Mas ya? PAUD udah durasi Mas. Oh udah durasi. Terus semuanya adik-adiknya juga durasi semua yang mainnya Mas? Alhamdulillah durasi semua. Durasi. Nah ini kalau teman-teman yang lain Mas pengen nyoba PAUD terahnya Mas nih, kira-kira harus nyiapkan budget berapa? Misal terahnya Lucky dah, terahnya Lucky harus nyiapkan PAUD budget berapa? Terahnya Lucky mungkin ya 700 lah Mas. Oh minimal 700. Ini teman-teman kalau pengen nyoba terahnya Lucky bisa juga nanti ke Mas Danu, hanya 700.000 saja Mas ya. Nah, itu single gak untulan Mas ya? Iya single. Enak aja nanti kalau sama untulnya. Sama untulnya miliaran. Oh jadi miliaran. Durasi segitu. Kalau PAUD yang lain sama Mas? Apa beda? PAUD yang lain beda Mas. Beda ya? Iya. Sebenarnya tergantung induk juga. Oh tergantung induk juga. Kualitas induknya. Nah, saya juga sempat lihat Mas punya burung factor durasi yang menitan itu juga Mas. Wadah Mas. Itu siapa namanya Mas? Keisha Mas. Nah Keisha. Nah itu juga, kalau itu single apa untul Mas? Itu single Mas. Oh itu single ya? Iya. Oh. Itu main malam juga mau Mas ya? Mau Mas. Wah. Ini Masnya ini spesial. Soalnya kelas malam ya. Main malam lainnya tidur, Masnya main gitu. Iya. Layapan Mas. Layapan malam. Nah terus ini untuk teman-teman mastik Mas. Pernah nggak Mas mengalami PAUD tapi waktu digantang nakal gitu Mas?
Nakalnya yang gimana mas? Nakalnya ngrekel atau cuman linglung kayak gitu mas? Apa emang semua itu harus proses mas ya? Iya, kalau terutama kan kalau yang PAUD kan kuncinya harus mapan dulu mas. Oh, PAUD itu kuncinya harus mapan satu mas ya? Biasanya kan umurnya belum mapan udah ambisi mau digantang. Nah itu kan nantinya dia jadi kepo ngejar-ngejar lawan. Nah kita jengkel sendiri. Nek kepo ngejar-ngejar lawan itu karena apa mas? Karena kekencengan apa emang belum mapan ini mas ya? Itu biasanya kalau saya sendiri mungkin belum mapan mas. Belum mapan mas ya? Soalnya emang sekarang mas namanya milenial mas ya, pada main burung baru pertama-tama ya mas ya, mungkin kenal dunia labet mas, tapi pengennya langsung jalan gitu mas ya. Nah itu nggak mau lewatin proses mas ya. Mas. Karena soalnya kan burung nggak mungkin ada yang 3 bulan langsung jalan, itu namanya rezeki mas ya. Ada yang 4 bulan baru jalan, ada juga yang dewasa baru jalan, pokoknya nggak mau jalan, itu ada juga mas ya. Ada. Itu semua juga tergantung mas ya. Rawatan juga mas ya. Rawatan juga pengaruh. Rawatan. Jadi ini kalau punya Mas Danu ini rawatan untuk apa mas ini mas? Untuk orang kantoran apa untuk orang yang bangun seselonya? Kalau kemarin ya untuk rawatan pekerja mas, dulu kan kemarin ya masih sibuk kerja, sekarang ya nganggur gantang. Soalnya setiap hari gantang. Gitu ya. Nah, mungkin mas ini yang terakhir mas, tip untuk teman-teman semuanya mas, agar burung stabil ketika di masa mabung itu bisa dilewati dengan stabil mas. Yang penting tuh rawatan rutin itu satu. Terus kalau mandi malam mas? Mandi malam wajib atau enggak ini? Wajib mas, soalnya tidur kan. Oh soalnya tidur, wajib mandi malam. Terus pahami karakter yang utama mas. Soalnya kalau punya burung bagus nggak paham karakternya nggak bisa nampilin mas. Sama kayak perempuan juga mas ya. Iya. Kalau nggak tahu karakternya nggak bisa mas ya. Nanti adanya berantem terus. Jadi burung pun kayak gitu teman-teman semuanya. Harus dapat chemistry-nya juga mas. Harus dapat chemistry juga. Terus nggak boleh mas ya, nggak boleh geras gusu gitu mas. Harus sabar. Mungkin itu teman-teman semuanya dari Mas Danu ada tips agar dari PAUD sampai dewasa juga tetap stabil mas ya. Tadi untuk jantan mas ya. Untuk jantan mereka mainnya cuma kayak gini aja mas ya. Koloni. Mungkin itu yang bisa saya bagi kepada teman-teman semuanya. Nanti jangan lupa kalau pengen pakan baul mas ya. Baul nanti bisa menghubungi Mas Danu. Facebooknya tadi nanti akan saya cantumkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Itu aja mas ya. Oke. Terima kasih atas waktunya mas. Semoga selalu stabil burungnya. Amin. Sukses selalu mas. Amin.